Vallahi ji bo ku Bismillah serî de negotiye huzur dîle. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabi ve etba'ihi ila yevmiddin. Amma ba'd. Dersa me التنبيهات التنبيهات والإشارات والتنبيهات Ebu Ali Sina bahsa mahiyeta usuletê qebdiyê ya li ser zannê pêşî de ku me derbas kiriye di wê derbaskirina wî de ev heye. Divê eşşekul mahdu ellezî la rejhane me'ehu li ehadî terefeyn neqîrî alel axerî teve kiriye ewa reqema 12. Ev ya sahibe çend bû Seyda? 12. 12 deqekî ez derxim. Ya wala yek li min dikere cewaba wî ji bo Ê hay tamam elebiyata me. Ehadî terefeyn neqîrî alel axerî. Yanî du alî hene yek tercîha yekî li ser na yekî nayê kirinê Ev ya dike lazimê xwe ku mer hukum pê neke. Fela yuqarinu ma yucedu fîhî hukmun fîhî. Yani tiştekî ku hukum tê de hebe beraber kirî tiştî wisa pê tune ye. Bel yuqarinu ma qablehu belkî ma qeble hukm hukum tune ye yani tiştî berî hukmê ye. Ve zalike huve cehlul basit cehla murekkeb nîne a basit yani mer nizane mer nizane ku mer nizane. Wel hukmu bi terefir racih îca ev ya her du teref weke. Îca terefekî daha teqwiyelî be îma en yuqarînehu el hukmu imtina el mercuhî ew terefê ku racih e. Têda wisan hukmkî heye ku meriv êdinê ka memnû e meriv êdine emel bike. Ya hukmkî wisa heye ya tune. Bel yuqarînu hukm tune ama yuqarînu tecvîzehu. Dengê dengê te çikî dûr bû çima? Bel yuqarînu tecvîzehu. Yani miqarinê cewaza ku dikarî bû jî bikîlo. Wel ewwelu huwel cazib. Ercihê tê de heye ya. Yani ev ev ku nêzî ew kê be ew ku tercih tê de hebe ew cazim ew e. Cazim e. Ve sanî ik tercih tê tine el mezlûnu sarf. Hoş e. Wel cazimu. إما أن يعتبر مطابقته للخارج أو لا يعتبر. مطابقته مطابقته ويش خارج ده هي يا تنية. فإن اعتبر مطابقته هي فإما أن يكون مطابقا أو لا. اعتبارا مطابقته تكني بذات مطابقة هي تنية. Tamam. هي أو لا يكون. والأول إما أن يكون مطابقا ما إما أن يمكن للحاكم أن يحكم بخلافه. يا كارب حكم بك بخلافه أو لا يمكن. هل هو برسعولي؟ فإن لم يمكن أجاب خلافه نكار بحكم بك فهو اليقين. خوش tamam. ويستجمع ثلاثة أشياء. الجزم يك والمطابقة ددو والثبات سسي. وإن أمكن فهو الجازم المطابق غير الثابت. بس السنة ذي أجل أجل لم يمكن بدرك القرشي مقابلة بك ويقابل الجزمة مطابقته وثباته. اگر امکنه امکانه تکاری قرشی حکم بکی فهو الجازم المطابق اما غير الثابت. والجازم الغير المطابق جازم غير مطابق هو الجهل المركب. ها؟ مشتركو از اسمي بقرم بترى خبر. والا تا باش دیگه. ابيات دتایلی بحث کن. tam بحث قونیامت کن. تمام. اجا بنسى المسألة خو. تمام اول. مثلا قد يطلق الظن بأداء اليقين. ها؟ صحيفة ما چند بوسينا؟ Sayfa me jî ana bi ser hema biqelên me ji te re dibêjin. Sayfa me jê derxin ji te re. 300 û tişkî bû wala. Sayfa me jî 320 226 24. 224 e. Neqek. Li gorî kîtabê 224 e. Te dî? Ha tamam ev me li mezûna tu em ê ji wê werin. Serê meselê ew. Em ê ji wê derê werin ji bo ku em meselê biqedîn biqede ji xwe meseleyê. Me do me do metnê xwendibû şerhê me bixwîne lo. E tamam. Qed zekerna fi sadril kitabî ku ana me xwendin. Enne zanne qed yutlaqu bi eda'il yeqînî alel hukmil cazimil mutabiqî el geyril mustenidî ila illetî. Perê kitabê de me got zan tê îtlaqkirinê di qarşê yeqîniya yeqîna li ser hukmê qet'î el mutabiq mutabiqê waqi'ê ye el geyril mustenidî ila illetî. Sadece kêmaya wî sibat tenê heye ha. Tê bîra te li wê de digot sê hene, yeqîn heye. Erê. O sebat heye? Yeqîn digo heye, ne ware? Ya o muta na yeqînê de sê tişt bûn no? Go digot yeqînê de çi ye? Go eynim kire cazim heye, mutabaqat heye, sebat heye. Sebat hebû, mutabaqat hebû o Sebat heye, cezm heye. Ah cezm heye. Mutabaqat heye, sebat heye. Tamam, tamam. El cezmu vel mutabaqatu ve sebat. Tamam. Di vir de cezm الظن يطلق بأداء اليقين على الحكم الجازم المطابق ها الغير المستند إلى علتي. Ah. Ku ne îstînadkirinê ba illetê xwe ve. Demek sadece tev hene sebat tune ye. Di illetê de kêm e. Yani di yeqînê de sebat jî heye. Ev ya ev ya ev ya kêm ana. E tamam. Zan şamlê ser viya jî. Teka şey de telefon ki ez bibêjim û em vegerin indî em dewam bikin. Yani tamam. أما جو وعلى الجازم الغير المطابق بأداء اليقين على الحكم الجازم المطابق الغير المستند إلى علة sadece علة Tamam. كاعتقاد المقلد Tamam. Wekî mesela Mêrkê Henîfî dibe kî efendim xwîn ji canê merive ye destmêja merdişkî. Û we alel cazimil geyril mutabık. Ha. Tam li ser cazimê ne mutabık. Rast e, eynî ji xwe wî jî Ê bû. weqayê ne. Ew cehla murekkeb e. Wî cehla murekkeb e. Yani min got. Ve ala geyr ha. Mêrik mêrik divê wallah wallah û bîllah û tallah weka min e û ji xwe qet tu nikarî bêjî ne weka te ye jî mêrik li cehla murekkeb siyar bûye. Nizane nizane Cazim e. Newsa nizane ku newsa. Cazim e lê ne mutabiqê waqi'ê ye. Erê xweş. وعلى غير الجازم Erê. زين الذي يرجح فيه أحد الطرفين النقيض على الآخر Hı hı. Yek tê tercîhkirinê li ser yekê ama tabî cezm nine. Û mea tecwîzî terefîl axerî cemîa. Hem ew jî dibe hem ew jî dibe yanî. Ama terefekî jê racih e. Ah tamam. Ve yutlequ taratan alel exîrî ê geyrê racih. Got çiqa xweş açıklamış kiriye lo. Pir xweş açıklamış. Alel exîrî min hadîl eqsamî wehdehu. Ew terefê mea tecwîzî terefîl axerî ku dibe ya. A şamlê serî jî cana tenê tê. Yani ser Wa el musemma bi zanni sarf. Belê. Zanna zan ew e yani ku terefekî wê galib e ne wisa? Ew terefê mexlûf. Ji wî re jî tê gotin. Ha ji wê re jî tê gotin zan. Zan. Ama ew ya zanna sarf a. Sadece zan. E tamam. Tercih tê. Tamam xweş. Wezl mesnûnat el-mezkûretu ha huna min hazel qebîlî la ğeyr. Fi nefsile. Ji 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 yanî zanna serf in ha. Eva ku eva ku yanî qarşî teref xalib e û ew mexlûb ha. Zanna alî mexlûbiyet. Tamam. Ve in kana el-mustamilu iyyaha fil hucceti el-xitabiyyeti. Belê. Eger mustamilê iyaha mustamilê van mesnûnata fil hucetil xitabiyetî di hucecê xitabî de yuserrihu bil cezmi biha wela yetearradu li tecwîzî muqabiletiha. Ha. Divê ewa ye û qet behsa qarşî terefê wî nake ji xwe. Ha ji xwe divê a ewa ye û delîlê xwe jî tîne û ewa ewa teqwiya dike. Tamam. Wel mereccehu. Belê. Muracca qed yekûnû şuhreten heqîqiyeten. Îja em ê terefê ku ev ê ê muraceh yani ê tê tercîhkirin ne wisa? Heh. Tamam. Tamam. Qed yekûnû şuhreten heqîqiyeten meşhûrê heqîqiye. Tamam. Ve qed yekûnû îstînaden îla sadiqîn. Belê. Yanî wekî ku mesela îmamekî gotiye, merivkî muhteber gotiye. Belê. Ve qed yekûnû geyre zalîke. Belê. Meşhûr nine, îstînada bal sadiqê ve jî nîne ama işte tercîh, gotinkî. Belê. Vel ewelû Belê. vel muraccehu qed yekûnû şuhreten heqîqiyeten be yu'refû bil meşhûrat. Bil meşhûratî fî badi'ir re'yi. Badi'ir re'yi. Yani ilk etapta, ilk bakışta, ilk görüşte evet. Ve sanî ku yekûnû îstînaden îlâ sadiqîn be el musemma bil meqbûlatî. Ê rast e. Ve hema qismanî. E. Ellezî yu'refû bil meşhûrat ve yu'refû bil meqbûlat jî di qism. E. Qismanî mufredanî bi î'tîbarîn Xeyrî ma ye'teberu fîl mezûnatî serfetî. Ew jî du qism in tek başine herekî qismekî ye. Bi î'tîbar bi î'tîbar bi bi î'tîbarên xeyrî ma ye'teberu fîl mezûnatî serfetî. Bi î'tîbarekî ne wî î'tîbara ku tê qulanmişkirinê di mezûnatê xalis de. Ew mezûnatê xalis terefê terefê mercûh e. Ev yê belkî terefê racih e. Vê terefê racih e ve ya xwe jî îstînada bal sadiqê ve ye. Ve în kana yedxulanî tehtel meznûnatî. Wan herdî ewil qismanî mifredan hebûn ya, qismanê kelekî qisimkî bû ya. Welew çiqa dikevin bin meznûnat ve min heysu yasduqu aleyhima ma yu'teberu fil meznûnatî. Ji hesek tê sadiqê li ser û her du qisma tê ew mayê ku tê îhtîbarkirinê di mezlûna de. Çimkî îhtîbara mezlûnê sê heb. Sê heb. Tercîh hebû ku got çi? Digo sê hebûn ewan her sî jî ev bû. Newşa. Digo El cazimu tamam mı? El cezmu vel mutabakatu ve sebat. Avar çeker. Tamam. Evana yek divana da Mel. yek tune. Sebat tune vekî din hene. Mel. Ve emmel kısmı salisu ve huve kısmı ellezî yekûnul muracce'u fî geyre zâlike. Hı hı. Yanî ê ku qarşî qarşî muraccehe ye ha. Erê. Qarşî muraccehe ye. وهو الذي أما القسم الثالث وهو الذي يكون مرجعه فيه غير ذلك فهو المظنون المطلق. Ha. Mazlum مطلق مظنون. Mel. Yani mutlak mazluni ku ne istinad bar sadıkı ve و ne tercihi. Ne tercihi? Tamam. ويدخل فيه داخل في مظنون مطلق da dibe Hı. التجربات الأكثرية Tamam. وما يناسبها Hı. من المتواترات والحدثيات Tamam. أعني غير اليقينية منهما إن يقين متواترات وحدثيات Ha. Ew jî dikin binê vî qismê. القسم الثالث Mel. وقد أورد أبو شيخ Tamam. مثال القسم الأولي Hı hı. إيه قسم الأول إيه مرجحية Erê. Qismê ewel murecceh ye. Warid kiriye qewlehu qewlê qailê unsur exake zalimen ew mezlum. Ji viya mîsal aniye. Yani birayê te zalim be jî yardima yî bike, mezlum be jî yardima yî bike. Wel meşhûrul heqîqî ma yuqabilu bi wechin. Meşhûrê heqîqî di muqabilî vê gotinê de ye. Wecekî. We we çi ye? En yuqale wa bê gotinê. La tensurî zalîme we în kane exak. Xweş e. Ev ya jî meşhûr e. Belê. Ev ya meşhûrê heqî ye. Ve qed yeteqabela yeteqabelu hukmanî meznûnanî bi îtîbareynî. Erê. Du hukmê meznûn dikevin qarşî li hevdu bi du îtîbar. Belê. Tercîha yekî ser yekî nakî. Erê. Kema yuqalu mesela. Birnekî dibêje. Filan dibê Ehmed ellezî min daxilîl hisnî ew Ehmed di nirê qel'ê de ye û dişmina jî temamî dora qel'ê girtiye yukellîmul meqsûmel miqabîlete ew qesûmê ku di miqabilî miqabilê me de ne di qarşî me de ne bi wan re xeber de min xaricîn Ew xisûmê ku miqabil in û ji xarîcî ne, ji derve de ne, bi wan re xeber de cehren, aşkera xeber de, a filanul-lezî min daxilîl hisnî yukellîmul xisûme cehren xaîn e. Xaîn bike xeber. Ew filanê ku ji daxilê hisnê bi xisûmê ku miqabilê me ne û xaric in bi wan re xeber de, aşkera xeber de û xayîn e. Xayînî me piştî ku ew neyarê me ne çar çend neyarê me re xeber de. Fe-innehu meznûn min heysu ennehu yetekellemu me'al xusûm. Çima ew şibhelî ye? Yani Çima xayîn e? Çimkî şibe tê kirinê, çimkî bi xesûma re xeber. Bi neyara re xeber de. Neyara xeber de dime xayîn e loma wan re xeber de. Yani. Weyla neyar de yî bikujin, wan re xeber nadin kî. Tabii. Ve yekidu isbate tekellümî me'ehum kewnu zalike cehren. Ha. Ve yuekkidu tekîda ku xaîn e, îsbatu tekellümî me'ehum kewnu zalike cehren ku açik xeber dide demek kî mêrik xaîn e loma ku xeber dide. Yanî qet xwe çekilmîşî nawe bi dizî jî xeber nade ha. Aş açik açik diçe bi wan re xeber dide. Ve neqîduhu eydan meznûn e. Bûne tersê wî jî şibe tê kirinê. Min heysu innehu yetekellemu cehren. Çimkî açik xeber dide ku açik xeber de demek ki ev ya ne xaîn e loma ku açik xeber dide. Ha, rast e. İz lew kane xaînen le exfa kelamehu. Ha. Yani E, ev her du kem qarşı ev tişkî de ra bêjî baş e. Rast e. He? Her du jî. Me de me ama. Her du jî ihtimal in ha. Her du jî ihtimalî ne. Loma got weqed yeteqabele hukmanîn meznûnanîna bi îtîbarenî bi dê îtîbara her du hukmê zan dikeve Kema qarşı. qarşı ev tu nikarî tercîha yekî li ser yekê bikî. Rast e. Bes o. Bas e tu zanî bes e. Wela xweş bû ne were. Erê erê. Esabekumullahu xeyrin kesîra.